Asik. Bisa makson ikut lagu kepada pula siapana oi meminta nyoka palo botan itu meminta Allah patu makson awak bacora de banyak bana oi siginya nyonde ma de banyak bana oi siginya kalagu ikudakan dua oi nana minta kapadang pulai na sayang oi diminta dikiro gariang nanakan dua oi ikan jina buayo godang onde da udah kironyo ai paguna buki bata bu kapadang pulai tulagu nyonema ai de dazalai kanalai bulo kari tabu kanduang jauh hati barala dakai bonyo nema hati barala kai bonyo lah badake anak kamera nyo banyak juo gak ragu denai dajianto wele mandendangkan ai nambe tabati ai daji wele tabarito imana nak samo ditaguakan nanda kanda alat kepada ngapulai pada akak nur hayati kok lai marando maka nur hayati kok lai marando sayui kok lai kanduang bilai tapi adek kawan jadi uoma tapi adek kawan ajianto jadi oi samui api nanakan duang lai lama nonton Pak ajianto japan duku mandang pulo oi nanda ulu rencana ontol teronton kini ciprolet ne ama oi rusak pulo oi cali ala tukang kamera malam kini oi ba kamera ba inya pulo dikijonyo oi nana deda al nana itu lai kamari ala makan ada ala nonde naniko batam bapanjang sumuinyo malam kini awak bersyukur lai rami wak samalamku lai rami awak malamku edi mau tangkatan sur tio mencari maapi mencari api oi kok kalalo de udah baila pulang ate kurisi nanakan duangnya mami ciang dua oi de mencari oi amak musaji urang tabayang surau awak dek galodo si
nana punyo laki manompang lalo ay nyori siko neda manompang lalo ay nyori siko. Hey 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 hey. Kanda anak samu nana kanduang lah didendangkan. Oi de abang-abang itu dah kana juo malang atas sayangi deda pamenan urang. Oi maurui dado satio sajo mangada pandukula mancigo cigo ayapo warna kini nana dicali anyo dasar ayapo warna depan duko dicali anyo aro adek kadang da alongo ogodo bapin jai ay balulu aju onema ay bapin jai balulu aju. Oi na Iqbal nan kanduang bujang dak laku. Oi nan Andika mungkin mode itu pulau. Oi dek mancali budurati tepang tabu. Raso tabayang oi ama oi tangulio. Oi apo bana onde isi kampia udah onde gak lain onde taraso bunyinya. Iko barisi dia kanduang ala kacamata. Oi jando kambang ambadiano. Di mababali ayuda oi kacamata. Di toko bangunan oi ama di pasar bawah. Oi barabana ayuda kini harga 10.000 mak kote mo pia. Ay bayo bisu abali kana pulau tua ina. Oi labia elo basaba kole buli di bini uda. Ay taku ibana kini kabini uda. Kok tahu inyo be koden kok langsung meranda. Ay kok meranda biarlah paijo ina. Tidak boleh dibelikan kacamata sirina. Oi pado oi masona beko menjadi duda. Onde dana pulang kanda sona ke rumah orang tua.